Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Exterme karda bayağı ön gelişmesi yapacağız. Televizyon sesi bayağı açık, o yüzden kusura bakmayın. Kahretsin böyle bir şeyler. Bizim sonradan 5 kilometreyi zaten bir jip satın aldım. 89.000 internetten baktım. Anlamıyorum, ne bekliyorum. Çok da çıkayıcı kalma kısmındayım. Hay ben böyle. İnanmıyorum. Az önce de Kahrolsun. pusuya düşürüldüm. Bende Naz askerleri var. Ben de süvarilerimi göndereceğim. Çünkü sayıcı onlardan kat kat üstünüm. Ve hepsi öldü. Ben burada nerede yanlış yaptım ya? Nerede yanlış yaptım? Orduyu düzene sokabiliyormuşum. Makas düzenini seçeceğim. Taş, kağıt, makas ve kaybettiler. Ben kazandım. Bu nereden? Burada tur atacağım arkadaşlar. Ben videoyu görüyorum. Evet arkadaşlar, bayağı şey yapmaya çalıştım ama yapamadım. Videonun da aslında gelelim. Yarın çok güzel şeyler olacak. Like atmayı unutmayın. Bye bye.